Hello, sopi u le naote, dama hinkho naman jing u hinam, kei jong kadam jingin. Thusim thah seithei kit dinga i um tah jeh uvin, amasapen in Pathen khatvei ga thangvah kit u hitin. Tunia thusim ina sei ding u hi ahile, based on true love story, Kuki nungahnu le Maring gollhangpa kilungsetna thusim ahi. Athusim min chu ahile Nalaicha Kon Lonlhi kiti ahi. Tun, athusim langa ana lut paipai kit tau hite. Leiset a hin o, nivei peng kit thei hihen lang, kalungset pen nang avelin neihung vil kit le chun kanom teng e. High school sim lai kahi a chun, kalim le kamel a vet dinga chun nungah kihi jongle, kum 10 le kum 8 bep chapangcha kana hi in, 2019 kum class 10 kasim laitah chun Facebook a kon kakihetpi jatdang, namdang, Maring kiti, namdang ho pasal khat hin eina dei in, katoh kathamna jouse kache kavana muntin akhol gunset jin ahi. Eidei ahi kahet jeh chun, aman la eiho ngam ji pon katin kin kaga hou masa in, "Hello, stalker," kaga tin, ahile message in thot pai ngal in hiti chun Facebook a asun ajan a chun kana kihou jing kei ji lhon e. Ama hi phai a MU a ana kai ahi jeh a chun, lekha sangtah asim ahitan, hijeh chun kin jong kalekha simna ho a kahet lou aum le kakidoh jin, kabol thei lou ho jong chu aman solve eibolpeh jin, ago a chun kana kithim pa kei ji e. Lhakhat ho tobang kakihou hun phat na chun ka phone number ahin thumin kin jong khongai louva chun, ima gel sese louva chun ka number kape pai ngal in ahi. Chapang kana hi jeh chun kadei ana kital in, akah le pasal dang toh kakihou phat le WhatsApp, FB, call ti ho a ama kana block jin, akah le ka unblock jin, kanop le kahoupi, kada le kahouset jing kei ahi vang chun aman ima in jong agel ji pon, kaphun chu angaichai kei jin, kathip chet ji phat le aman jong angai bang a chun, onem hiu cha a chun, "Nasei ding ding nasei cha hitam, nathip chet kit in," atin, in houpi kit jin ahile kei jong koi lunghan mala a chun kanui ahung le jat ji e. Kuki pao ahet jeh a chun Sen tia eikou ji ahin, sun khat ahin in call in hitin ana sei e, "Sen, ikingai ditam?" ana tin, kin jong, "Khohtah ahi e, kei din nahan vale," kati jin, thu im det det louva chun kalunga um um kamoh sei lhah lhah jin, ngolthe thu a chun hinkho kamang ji e. Ahinla ama hin imalam jouse a chun eihethem soh kei in, kalunghan ding, kakipa ding, adet khen dan ji, athem lheh jing jin ahi. Kaumna hun akigamlat jeh a chun kiviltona ahah in, hiti chun tahmel mu louva chun kum khat lhing deh kahung kiloi hun tai. Ama hi akah le Senapati a um, akah le outside Manipur a um ji ahin, akah le video call ti ho a kakihou ji hunin, hichu keini gel a atah a kimuto banga um kahi hun tai. October lha ahung lhung tan, hichun kin jong amaho pao a chun kaga kouvin, "He u," kati le, eidai in, "Lha ijat nikho hijat kikihou ta a, he u bon neiti kha louva tuni neikouvin akidang e, nilhah le nacha u khat ana kitha in lang tuitah in ana ne in e," tin eidai chavei deh duh jin, kin jong, "Nangho pukhri a ngachik nang tobang bang tamtah um ding hija, che ho chu ana man in lang, selfie hung kikap hon o, nakilo hon ding dan," kati le ama jong anui ija lheh in ahi. Alim le mel a vet ding vang amel ahoi in, atahsa alhing in atheng set set in ahi. Anilhah a chun call a kakihou hou hun le hostel kalut ding thu kahin seidoh tan, chuin aman jong kingdon a chun, "Sen, hostel nalut masangin kin jong nakoma seinom khat kanei e," ahin tin, kin jong, "Ipi ham naseinom hin sei o," kati le, "Nanop ding hinam, ole ba, nalung ahang kit tadem, nangnu hi nalunghan le kichat chat naum chu o," eitin, eidai dai jin, thipbeh a kaum le SMS khat ahin thot in, "Kin nang kalungset e," ahin tin, kin jong call a kikihouva, "Ipi dinga SMS nathot ham, mingol? Nakam a nasei tho a chu nakam pamai ham?" katin, anui toh aphun toh kakop le aman jong Kiphalam thimtah a chun, Sen, ken nang sotna pat a kana lungset nahite. Nalungset lheh jongleng chapang nahi jeh a ajo khat le hin gel thim hih kha le chun, nahinkho a nin mudah kha ding ham kati hi chu o Babes, ahin tin. Ken jong, He u, matric kajo tah in dongma nahi inge, nei jong kanei nom poi. Nei lungset mongmong le matric kajo ngah inlang, nanga jou lou ding le midang toh kingai jing o. Akhoh ahi e, katipeh e. Ken pasal ho hi kamoh lungset set nom hih e. Akhoh khoh u toh, adehset a kajat mi kanam mi hilou, jat dang pasal ho hi kahoupi ngam jilou kati le, ale ipi dinga FB a Aimol pasal khat toh nalim nahin koi ji ham, aman jong nalungset hilou ham, nan jol hilou ong, atin. Ken jong, Henge henge, eijol a ahivanga kadongma ahipoi, kati le, Chapang nahi kahethem e, hijongle boi, kathusei hi phaten gel o, totnan eigelpeh hih beh in, chule mitin toh kihou hih in, koima kidaichat vaisah lou ding. Mi seiset thei in jong hinkho namang hih beh in, ipi pi hile kei jong mi kamlhom kahi jeh in, nangin neikham le seibe ding kahe tahih e Sen. Matric najo kanga ding ahi. Neina suhmil kha ding kadip acha e, atin. Dongma nanei hih o. Keia dinga gonsa nahi, eitin. Hiche nahin ngataite. Lekha kivetto, atin, mangpha kakithot to lhonin kakihou jou lhon tai. Chujouva chun FB a alim ho, WhatsApp a alim ho kavet le, eihel toh ahile kamoh muda jing tan. A number chule adangdang ho a block kabol tan ahi. October last week in hostel kalut tan, kaumkhompi ho chu koima eimi ajao pon, Naga le Meitei chule Chothe, Kabui kiti ngen ngen ahiuvin. Numei pasal mi tamtah kahiuvin, nom kasa lheh jing uve. Phat chomkhat jouva chun, eisunoh pha apang ding mi phabep in eijol a mi ahung um pan kit tan, hichun Naga ho khat toh kana kingai lhon e. Hostel a chun keini kingai thu chu ahung thang pan tan. Punishment avel vel a kana kisan ji lhon vang a chun kana kikhen deh ji lhon poi. December lha Christmas holiday ahung hitai. 31st December nilhah hin, jan lengkhom laipet tah chun, kana kingaipi pa Naga pa chun eihung vilin nomtah chun lenkhom kanei uvin ahile, kalunggel a hin thil ahitheilou ding khat aum jing kei tan ahi. Naga pa hi kiflirt thim tah mi ahi jeh chun, nungah amu tin cheng mitphe louva chun achuti vet jin ahivang a chun, nahsah a chun kana neipeh ji poi, ajeh chu kalungset adihtah kachan lou jeh ahi. Christmas kichai, New Year jou, hostel kagalut un, phat sot talouva chun exam ahung lhung pai tan. Corona laitah ahi jeh chun asuhsah a chun exam kanei tapouve. Exam kichai nikho mama a chun kakholang u kajon pai tai. Nikhat ka phone kavet le unknown number miss call javal ana um tai. Ken jong, koi hidem, agimnei tave tia kale call le, nidang lai a patna eina lungset pa Maring gollhang pa chu ana hitan. Ama number ka block jeh a chu number dang khat na ana call ji tan ahi. Video call a kakihou lhonin aman jong thilung pum a chun, Sen, kahin ngai ji tan kaden, napul douvin genthei tah in hinkho kana mang e. An neh tui don jong akisuh ji poi, ahin tin. Ken jong, ipi dinga ong kati le, nangin ima jouse a nei block tah chu la, hiche jeh a chu nei dalhah got ahitai tia kagel a, damsunga avel a namel mu lou ding, na o jah lou dinga nei gon hitam kati a, hichu kapona behseh e Sen. Sim jong atha, kahin kilah ahi, nang jeh a, atin, alhi akithih pum a chun anuiyin, aumchan chu kavet le nommo kasa lheh jing e. Hiti chun unblock kabol kit in sun le jan a chun kakihou kit lhon tai. Nikhat aman jong asei ngai bang a chun kalungsetna neisanpeh tan. Kei din ahe e, kalungsetna kachan vangin kei a nahi kati thei pon, kalunggel achamkim thei poi, kipana alhasam jep e, ti ding ahi. Hiche jeh a chun kalungsetna hi neisanpeh le chun kei a nahitai, tin kating kipah in, hinkho mang tange, ahin ti tan. Kalunggel aboi jin hostel kaum laiya dongma kana nei jeh chun lungset ina kahin nei pan tai. Alangkhat a kagel in ken jong, ahinkho anop ma akipana ding ahipou le sanpeh mai tange. Tulai ni le thum kikop le ipi boi ding ham, khat toh kikhen le khat um nalai ding kaga ti jin, Aman la eivil jou pon tin, aumna agamlat lat toh akipana dinga chomkhat kingaipi inge kating, kikhen tante, tahmel a bon kikimu phalou ding katin, ama jong kana noppi kit tai. Hitia akingai a kaumpi vang a chun ama din gelkhohna le lungmonna kana pe behseh poi. College kai dinga chun Imphal kajon tai, ken jong ka college kaina mun a chun eideicha mi atam helhul in, kei din lekha sim chatvaina atam pan tai. Nikhat hi dukan a che inge katin, in bahar a kaumna gate kagahon le ginchat lou beh a chun pasal asana sang akoma kadin le abanbul kaphahpi bep khat ana dingin, kei jong kimumo sah tah a chun kajotna ding dukan langa chun kache in, kahung kile a chun ana ding nalai in, akivonna chu smart kasah in, white kameez aki-ah in, black formal pant akichen in, asam jong sao thim kit nalai. Me thim sesu a chun kache phei in, amel kavet le kahet khah mi toh kilou kasah ahivanga, eihoupi lou jeh a ken la kidon kit dih lou. Gate kalut got chet le Sen tin aw nem heucha a chun einkouvin, ken jong koi ahi ding kahin hepai ngal in, ahinlah kajachat man a chun, koi nahi mo kati le, acha, neihet louna, nalungset penpa, nahit penpa, nang bou ngai jing ding pa chu kahi e, ahin tin, ken jong aphahsam tah chu kasuhpeh in, namel chu kilouva ahivanga video call a sanga atahna phu e, ken la hoilang Chinese film actor ho ham katia kati le aman, ken la nang hoitah in kahepai ngal in, Meitei nungah ho kahin hisah a, kahuda got nahite, Meitei ho hi pha hih uvin tin na atin, ipi dinga Meitei dandan a ponve nave a nasam nalha ham atin, ken jong kaponve hi Meitei a nahisah ham, khamtang hi chu Kuki numei nampon ahi kati le kabil a eikai in, kikhohsah hih o, neocha khet kipeh chet chet hih in eitin, chomkhat set piece kakihou lhon e. Aniseh tobang a chun hiti chun gate mai a ahung jin, eihung ngah jin, college a chun eihung thah jin, akah le nehthei pou eichoipeh jing e. Eilungset dan, eikhoto dan ho chu kaven ahile, kalung alhai ji sam e o kaden. Hiti chun lhakhat ho nom a chun kalengkhom lhon in, kipana le nuikhomna nikho vang asot tapoi, ken jong ama kalungsetna sangpen kapetan, niseh le kathil ngaichat ipi ham eidong jingin, kaloi kapai ho lah a kalhatna a jong umchan hoi, umchan pha, khankho nunkho katho ding dan jong eihil jin ahile, kanu le kapa banga chun kagel in, achunga lungmonna nasatah kana nei tai. Nikhat kadongin, ken jong, E u, Facebook a kona hichan igei hi akidang na e, ken la kimu jong kikimuto ponte kitia, dongma dang kinei jongle akhoh poi kati hija, ahivanga tua akinai pen a iumkhom e tia katot le kalu in kiuvin, kithip teh chapang, kamtam hih in eiti e. Phai a in nanei lam u jong naseidoh khah lou, nagit lou dan katin, kaga tot le aman jong Sen, kei a nahi jing ding hinam atin, ken ima in jong kadonbut poi. Mi a hiding vang gel hih o, pasal kahi vanga hi ikati ji ham. Nang koma kaum phat le kapasal jou ji hih e, nakoma kineosah tah a kapasal hina pailha leuva, nang lungset kachan nahi boi, sile phale. Kei jong kum 29 kahitan, nang nahna chu kahin hetthem mama nahi. Nalunggel jong na im lou ding. Nadei nangai aum le kei koma bou seijin. Nanu le napate koma kiphin behseh bol ji hih in. Amaho jong lal diu ahi. Amaho koma seidia lom jong hina ve ta hijongle, ahithei chenin ken jong, nanu le napa kangaijang nom e, nang jalin ati ji e. Kei chu seidi kahe ji pon, asei jouse chu henge katipeh le, hichu kasei thei pen ahi jing e. Saturday ni college a kache kona hin gate kahon le, ama ana um tapon. Hung lou ding hinte tin outdoor a kache le, college lang joh a ana um kit in ken jong, kate, ipi dia hostel langa hung lou nahi mo, kati le, aman jong, imacha sei hih o, tuni ken jong na college uva kin kanei ahin, kikhen phat le gate na neina ngah o, ikile lhon ding ahi atin. Hichun keiman jong, okay boss katin kalut tai. Kikhen khen a chun National Game Village langa zoo a kaga che lhon in, hiche nikho hi keinin kaket lhon lou vangin, chung Pathen in keini dia kalenkhomna lhun akichai ni hitia eina gonpeh hun joh dan ana hitai. Nilhah in lang kajot hun a chun gari sunga kakihoulim lhon in aman jong Sen, jing Sunday hija, morning devotion kichai teng an hin kineh in lang, nana kigot ding ahi o, mun khat na kapui ding ahi, special thil khat na atin anui e. Kuki love song lah a din, namel kamu ni apat kadei e, Kuki lanu nang kiti te chu alha jin, nang a ding mong mong ahi atin gari sunga chun alha in, ala nung chu ajui jin, samosa sa a chun asa ji e. Hijeh chun ken jong tuni chen in Kuki lanu nang kiti te la hi ama geldoh nan kangai jin, ama mil ni kanei thei poi. La asah toh anui toh, gari tol toh athoh in, anui chun kalungthim akipasah lheh jing e. Kei jong Sunday holiday kakilah in ama toh vahdoh dinga chun kakisa lhon tai. Kaumna gate mai a kanga le ahung mong mong tapon, ken jong aumna veng a kache a, a in u kaga holdoh in, a in veranda uva mi phabep ana um e. Numei chapang khat ahungin kakhut a eituh in, hung o he u eitin insunga eipuilut in chuin phone khat eivetsah e. A phone kavetna chun wallpaper a kalim kamu ngal in chapang nun, he u, ka upa in kanu le kapa koma hiche nalim hi avetsah jeh a, namou ding u ahi, tia eidaidai jiuva, tuni hi nang chu in a kholai lenga kanpui ding, ikimuto diu ahi atia, ahivangin tujan ka upa adammo in tugei in athou tapoi. Athisan ngen alulhan, alel lheh jing e, Sen Sen ati jin tin, ipi asei ham lah kahepouve ahin ti a chun ken jong agangthei tah chun chapangnu chu a upa lupna langa kakipuisah tai. A room sung kalut le alupna alulhun lama chun kalim lentah a kisohma banga kitah kamun, eilungset dan kahegil diu diuvin, kana engbolna ho kakisih in themmona lenpen kakichan tai. Ama kamu a chun asangkhol lah ho thisan aman in kidang kana sa lheh jing e, ajeh chu hichan gei ding lomlom kana gel phah lou ahi. Amel kamu a chun kalai in aval in hetman louva chun kamai a kona chun mitlhi ahung lunglha tan ahi. Ama kavetna kachuti lhiso le anu in, chanu, nang nahi hilou ham, kachapan asapsap chu hungin kacha, ipi dinga hiva chu dingden nahim eitin, kakhut a chun eituh in achapa koma chun eitousah e. Ken jong ka u khut jet lam katuh in, he u, hibang nat genthei thoh a idinga atil abul a pat ima jong neihetsah lou ham katin kakap e. Chuin amit jong hahdoh louva chun kakhut chu ahin tuhchah kheh e. Athanei khamkham a chun kakhut atuh den tai, Sen eihin tin, gangchel a kadadoh a kavet le amit ahin hah in, tuni chan in nomin kalenkhompi man tapoi o, kalungset eitin. Phat chomkhat cha hijongle kakoma natouva kakhut natuh hi kei din kakipana pen ahitai. Kakom na um ding kal kana ngah lel in ahin, tun kei lah damdoh jou din jong kakitahsan tapoi, ajeh chu kanatna hi sot ahitan. Hiti chan lou le aiya kahin vangin tun vang akichai kahitai boi. Ima eina seipeh poi tin lhase hih in o. Nakipana ding bou kadei e Sen. Kanatna hedoh le chun nalunggim ding chu keu hilouva, nalekhasim chan gei boi inte, tasetna neikha nate katia kajo khamkham a, nakipana ding kahol ahin tunin vang kahin kipasah jou tapoi e. Lhase hih ta ong Sen atin chujouva chun ahung kinuh jin, akinuh ji tengle kakhut chu tuh kiti a chun atuhchah kheh ji e. Aumchan kave ngam pon, kave jou mong mong tapoi. Kalai in abehset in kei din katailou chu upai dang kanei tapoi. Ajal khun a chun katouvin ama kaven, kamai a lunlhi ahul man tapoi. Kagelna lam jouse a kanop len lai nilhun kamu in, kalung ase behseh in, hiche pettah chun hapen in kipeng hen lang, kap kitin kikap hen lang hile kalung ajaval jingin ahi. Athum dan kahin jah chun ama hi blood cancer ana hi dan ahi. Anatna ana hetdoh geina kikah uva coronavirus angoh thim got jeh uva chun doctor appointment bol ding ana um ji lou ahi. Hospital akijot kalse corona ahi anti diu, akom avel a jong kiumpi thei deh lou ding, hiche jeh a chu hospital joh sanga tia kei eina ngasah joh u ahi dan eiseipeh uve. Alangkhat na jan ahung nai lam tan, ken jong kile a ka u lungleng vai tah a dalhah ding kagel thei tapon. Ahetlou kah a chun dalha leng nung le in hol kit ding, anatna thoh lelna kikah a katin, aman la kakhut atuhchah kheh kit in hiche phat na chun ken jong kaloinu kakol tho in ima jouse kaseipeh in, in neiten eihol le lepna thei thei a eina lep diuva chun kaseipeh tai. An le tui jong kalunga aum tapon, ka u ahung damdoh a, masanga banga kipah tah a, mailhaisel a eihin vetna in kou kit ding bou kakinem e, ahinla ama condition kavet le damdoh joulou ding mel aput tah jeh a chun kei din lhiluna ding jing bou ahitai, phat chesa kagel jingin, kol a kakihou ji hun lai ho kageldoh in, kalung ahel lheh jing e, ilah kalo theilou jan asot chan a chun ka u tahsa chung chu avot jep jep in, akhut akeng apom cheh cheh in kison lel aum ta ngei e o. Ka u kave in, amai a lunlhi hung longlha kamu a chun ken jong aseinom um ahi ding chu kahetpeh in, sei ding ati le la atha alhahsam val tah jeh a ajo talou hi ding kagingcha e. Amai a lunlhi chu kathih hulpeh in, He u, ipi dinga lhisoh nahim, neilungset le hung thou vo, nomin kihoulim hitin, insung mite toh kihoukhom utin, mailhaisel le kipah tah in umkhom u hite, ken jong nadalha ponge. Nangin jong neidalha hih o he u, kahin ngaina lomlom e katin, alhi kathih hulpeh jin ahi. Kei jong kalai anatna kalhiso so vang a chun, ama jah ding le ahet din kakana ogin ho ka imang jin ahinla, ka u mai lunlhi second khat cha jong ahul man tapoi. Athoh lel ding dan kagel in kapon lheh jing e. Kalungthim a katao jin, Pakai, idia hibang loma thoh hahsa ka u chunga nalhunsah ham, he Pa? Nalung ahile ka u hi hin damsah teitei in. Aumsa la banga aumlou umsah thei Pathen, hingjing Pathen, mithi jong thosah kit thei Pathen chu nahi, lungset in kataona sangin Pathen tin kataove. Ka u hi jingkho vah joulou ding ahi ti kahetai. Kalha ase val in, kanu gui abin lo in angol bang a chun kaum den tai. Hetman louva chun ka u jong ahung lim kit in, ahung pauvin, ham joulou sasa a chun in kouvin, Sen, kakoma hung tou in lang, naphei chung kikhap inge, chutile damtang kate, ahin tin kalungset in kapon lheh jing e. Eivailhahna ahi ding chu kahetai, ipi kisei hen ipi kibol jongle mihem akihi jeh in leiset a chu akikhen ding mong chu kahi lhon tai, ahinla kikhen ding kagel le hahsa kasa lheh jing e. Kalungthim a chun kagel jin, ka u hi dam hen lang, ka u in athoh lelna hi mang jing tahen, achan ding mong ahitah jongle kei chunga chu jo hen, ka u dam hen lang kei joh thi inge kati jin ahi. Ken jong alungmonna dinga chun, Henge, nadamna ding ahipou le nang din bolmo kanei poi, nang kipana ding ahipou le, katin, toh tugom a chun kaphei kakikhopsah in, kakhut akituhchah kheh in ahi. Chomkhat jouva chun ahung pao kit in, Sen, kadalhah nung le kanu kapa kanaonu toh kilungset tah in ana kivil to jing un lang, insunga nangin jong inkote kah kah le ana kithopi jin, atin. Leiset a hin nivei peng thei hileng, pen kit teng nang bou kalhen thotho ding nahi, atin. Ken jong, He u, ken jong, He u, ipi dinga hibanga lungneo ji nahim? Pathen aume, nadam thotho ding ahi, olmo hih in, tin kalhemin, He u, hinkho kilheh thei hile nang le kei a lheh ding kanome kati. Akhut le akeng akivet jin, Heiha, kalel sami, ahin ti jin, hitia ahin sei chu kalungthim akap in, lungsung meibang asah in ahi. Ahung loh kit tan ahile thisan ngen ngen tamtah alulha kit in, sottahpi khat aloh in atangin kaphei chunga chun kakicholsah kit tai. Kakhut hatoh in ahin tuh in, chomkhat setpi jouva chun, leiset a hi kadei pennu, kalungset pennu toh kalunggel bang tah a hinkho kaman khom man lou hi kei din, leiset dalhah lel aum lheh jing e, kakihom tho nalai e, atin alhi asoh e. Kathi teng le la leivui kisoh tang kating, kalungset nun la angdang bel ta ding. Chunglama kon hin galdot leng kangai pen nun, angdanga son le pa ana hin ta ding, tin alhi soh e. Anu le apan jong aumchan ave jou hon ji pon, alhi soh soh jing lhon e. Mi a nahi ding hi kapohnat pen ahitai, tin seimo sasa chun asei ji e. Nomin kichol o, tin athisan ho chu kasuhthing peh in, atahsa kasuhthing peh le atahsa ho jong amun mun a chun adup hen hon jong chu kamudoh e. Kalainat lheh jing e. Kalungset pen in hichan nat thoh hahsa thoh hahsa tah khat ahin thoh hi. Kasuhtheng jouva chun akoma katou le chomkhat chu amit asengin ahinla, khovah kon pung 3 makhai vel a chun ahung kisat pan tan ahi. Ken jong kavelel behseh jingin atahsa chu ka-ang koi in, akatoh thoh a chun, He u, nathoh lelna kave ngam poi, nagentheina kave jou poi, iti nahim, tin kakaka tai. Aman jong kamai ajut lele in, kakhut atuh in, hiche hi mi a ding hitam, atin, alhi ahung longin, koi hile, kalungsetnu angkoi koi chun ahinkho phal ngam leuvin, lungsetna chan hen, atin, ahaisam pai ding koncha ahitan. Hichun achaina kei a chun alaicha kona chun, lonlhi lungpum a chun hiti hin ahin sei e, Sen, kachunga nalhaset lou ding, kei banga nahin lungset ding hung um nante boi. Second khat cha jong nang louva mong jou lou kahin, tun vang changa nao chaga banga khosa ding nahitan. Kahin it lheh jing e. Minute 10 ho lhing jep louva chun ahaina ho atan tai. Leiset a avela kimu kit talou dinga eidalhah jing chu lamdang kasah in, kilom mo kasa lheh jingin, ken jong atahsa kakoi in, hakan kakap tai, He u, mite kilungset khu alungtup hun amolso un, ipi dinga nang le kei samgi banga khen ihi hitam? Nei ngailutna, nei khotona hi achom teng ngei e. Nunnop tang khu heikhom kit hite, hung thou o, Sen lungset. Hitia lungtup molso lou le thouthou chun idinga lungset neina chan ham, tunin vang eigenthei sah e, lungsetna nei chan hin. Nei lungset dan kavet le kei hi leiset a avangpha pen chu kahitai, kana tin, ahinla tun lungtup molso jou lou nu joh kahitai. Nakhankhon eikasah jin, somai lonlhin eichom e. Nathoh gimna kagel le, He u, kei din athoh dan ahah e. Napuldouva changa hinkho kan man ding hitam? Ilenkhomna mun ho kave ngam tapoi. Hung o, hung thou o, kithouvin kanga e, He u. Lungset in tong neidon o, mailhaisel a nuiseuva kilamto ji ihi hilou ham, tua kamcheng khat beh a jong tong neidon nom lou hitam? Kachunga nalhasetna um aham, ole kalungsetna hi lhing jou lou hitam? Nanga dinga kakouna najah lou ham, idinga changa hinkho neimansah got ham? Kasang ngam poi, kahin it lheh jing e, He u, chubanga neina gentheipi. Kachunga vang ana lhase hih beh in, nalungsetna kana hetthem lou jeh in kana vaigei khatai. Leiset a avelin bolkhom thei tahih jongle hen, khenlouna khopi a kilamto kitna hite, kahin ngaina lomlom e. Sum le pai, sana dangka, leiset thilha lhat thei hile nalhat nange, kei hinkho toh lheh thei hihen lang, nang chan ding khelin kei joh hileng kati e. Namit a kon hung longlha nalonlhi chun, nathoh lelna, nahinkho, nahomthona le kei nei it dan ho eihetthem sah e, seilouvin jong kahin hetthem nai, He u. Tahsa in hung kile kit thei tahih jongle chun lhagaovin hung inlang, neihung vil kit o. Nachan hinkho hi tahmel din alom poi, chunu jopa le laijon ngai chengin, nangma lhangai in nalungdamsa chunga kakaka uve, lonlhin kahin kouvui, hung kile kit tan, tin O chung Pathen, kei Sen lungset vang lai ni achom teng ngei jeh o. O, thina umlou hile, ka Sen gol ngai toh nang toh kikhen ponge. Tuni chen in jong kamil thei poi, kamai a natna thoh lel tah a, natahsa kisatna haisam kigo a, nalaicha kon namai a lonlhi hung long chu kalungmit in alang jing nalai e. Nei lungsetna le nei khotona, nei ngailutna kamcheng kalunglai a aging jing e, melin alom poi. Khulsin nachan jing vang hi tun jong kahin ngai nalai e. Inuikhom lai lim ho kaven, ilenna lhang ho kamu teng jongle, lonlhin eichop jeh in khulsin changsa tin jong kagel thei poi, tah jong katahsan thei poi. Hung kile kit tan, He u, lungtup molso din kangah nalai e. O, kum 2021, nangin ka Sen gol ngai toh neikhen tai, nangin la kalungset pa neilahpeh tan ahile, kalungset pa mel a mu ding, eilungset thei neihin solpeh kit o, o kalungset pen. Nalaicha kon gei in jong neilungsetna dettah neichan in, neisumil deh poi, tun leiset a um tahih jongle chun, nalungsetna thucheng in lamjot ji le khankho to ji eihil them jinge, hiche hin kakoma naum jinge tin kagel in, kahin ngai in, kalung among lheh jinge, nang banga eilungset ding kanu kapa tailou leiset a kin hoiya kakimu ding hitam? Kin jong kahin it lheh jinge, nungkou kit thei hileng kanom teng ngei e, nomin lungmongin Pa koma choldo tan. Ka it tah le ka ngailut pen Maring, gollhang pa. Tua i ngai u thusim, Lungset umtah, ngainom umtah, lhisopi nathei tah thusim chu atah thilsoh ahin, hichen a chun akichai tai. Thusim hi ngainom le lungset tah in like, share, subscribe eina bol chehpeh kit diuvin kahin temsoh kei kit uve.